Saluton! Jen mi estas denove en la oka levelo de la dua levelaro de Heretic, kaj mi devas tuj diri, ke bedaŭrinde mi jam provis antaŭe filmi ĉi tiun levelon, sed okay, tiuj viroj ne venis bonŝance, sed io malsukcesis. Kai potio minun devas rekomenci do mi jam scias iomete de iomete pri tiu estas enuita iomete pri ĉi tiu levelo do tiuj viroj estas tre enuigaj ĉar estas granda vestiblo halo ĉi tie ne vere estas vestiblo mi sed halo kaj tiuj kranioj kiujn pafas la viroj povas do facile trafi min. Do jen, unue kiam mi ludis ĉi tiun, mi ne tute certis ĉu estas la sepa aŭ la oka levelo en la levelaro, kaj mi scias ke la oka estas la lasta ĉiam kaj la lasta ofte estas iom speciala, do mi volis eltrovi ĉu ĉi tiu levelo estas speciala. Mi nun do jam scias ke ja ĝi estas speciala. Kaj tio temas ni nu kiam mi havas momenton de trankvileco mi montros kiel ĝi specialas sed ĝis nun tute ne. Vi jam eble scias ke estas sufiĉe speciala la senĉesa apero de malamikoj ĝis nune. Tiu kranio jes trafis la muron bone. Do fakte en ĉi tiu levelo, kiel vi montros baldaŭ, estas kelkaj ĉambroj kiel ĉi tiu en kiu mi estas. Okej, ve, jes. En kiu troviĝas pluraj malamikoj de iu tipo. Do ĉi tie ekzemple estis la sagojohanetoj, kiujn mi ĉiam ŝatas. Kaj ĉi tie do estis diabloj, apude estis viroj kaj post preter tiu ĉambro estis bovicoj. Do estas tre multaj malamikoj de diversaj tipoj. Kaj fakte ĉi tiuj ĉambroj, momenton mi ankoraŭ ne havas tute trankvilan momenton, ĉar ĉi tie jam estas la bovicoj, sed mi povas iomete fuĝi. Do jen. Nui, vi ancora ne povas bone vidi, sed estas tiuj ĉambroj faras cirklon. Do tio jam estas sufiĉe speciala, ĝi vere estas fina levelo de levelaro. Do, estas tre bedaŭrinde, ke mi jam scias tion nun. Fek. Pro tio, ke mi ma sukcesis filmi antaŭe. Kiepiajo, tiu sono, tiu bruo venas de virinoj, do tio devas esti apude proksimaj. Sed nu, do bedaŭrindas, sed ke mi jam scias, sed nu, mi ne povas korekti iom. Oh jes, mi forgesis fakte pri tiu, do estas kranio tie. Do kiam unue mi ludis, mi diris ke mi esperas ke ne estas multege da pli fortaj malamikoj kiel ĉi tiuj kranioj, kaj mi vidis la unuan kaj mi pensis: ho ve, certe estos tri aŭ kvar, sed ni vidu. Ĝis nun ni vidas nur unu, kaj jes, tiuj tornadoj ĉiam estas la plej enuigaj, ĉar mi devas simple fuĝi. Ne povas batali dum estas tia tornado. Mi jam faris sufiĉe multe da damaĝo, mi pensas, al tiu, sed nun mi iros en la alia direkto, dum mi devis verŝajne ne plu, sed devis atendi tiun tornadon. Do tie estis travidebla viro, mi pensas. Fakte mi ne plu havas multajn sagojn. Mi devas sorgi pri tio, iomete.
Ok, ty ona sterili sa pli pro pli sub prae. Do mi povas eviti la kranio in pli facile. Mi has la idea che io venas de malandava, sed mi asciane ne. Do fakte, la lastan foion che mi filmis ci tiun levelon, mi malsuccesis ne nur pro la eraro in la filmado, sed anca pro tio che mi mortis. Mi racontos poste kial mi mortis, fakte. Ok, se ne tiu in un estas mortai. Oh, ancora estas. Du tie, unu travidebla kaj unu ne. Ŝance ili interbatalas, tio estas tiam bona. Jes, bone. Kontrabatali ĉi tiajn malamikojn per sagoj, per la arbalesto, ol per ĉi tiu armilo, sed mi volis ŝpari miajn sagojn iomete. Mi jam havas ĉi tiun, sed ja helpas, ĉar donas dekkvin da sagoj. Bone. Ah! Malfermiĝis vojon ĉi tie. Vojo, pardon. Okej, ne aperis iu nova. Oh, mi devis kontroli. Pensas ke mi jam kontrolis antaŭe, sed jes, do ne estas pordo tie. Almenaŭ ankoraŭ ne. Ha, kaj mi ne prenis pli da damaĝo pro tiu reveno. Tio bonas. Mi pensas ke ĉi tie ĉu estas? Jes, mi pensas ke ĉi tie estis la kranio, sed ŝajne ĝi jam ne plu estas ĉi tie. Estas diversaj aferoj tie, sed mi volas unue kontroli ĉu ĉi tie jes troviĝas ankoraŭ. Tiu kranio do devas... Oh, jam estas morta, bone. Morte. Do, mi pensas ke estis nur tiu unu. Ĉar estis la sama tie, kaj mi nun venis de la alia flanko. Kaj tiu jam estis preskaŭ morta. Do, bonege, mi pensas ke mi do faris la... esploris la tutan cirklon, kaj verŝajne mortigis ĉiujn amikojn tie, kaj nun estas ŝtuparo ĉi tie. Tie fakte estas la virinoj, aŭ almenaŭ unu virino, kiun mi aŭdis. Bone, batalu! Jes, estas pluraj, kompreneble. Tiuj estas malfacile eviteblaj. Oh, kaj estas alia boviĉo. Okej, jes, mi ĉiam iom timas tiujn, ĉar ili estas... ili ĉiam povas trafi vin pli facile pro tiuj tri samtempaj kugloj. Sed mi devas diri, malgraŭ la... Nu, unue mi prenis pli da damaĝo, sed nun ja ol en la lasta provo, kiun vi ne vidis, sed nun ja mi faras pli bone ol antaŭe, mi pensas. Eble mi ne diru tion, ĉar mi tuj prenos pli da damaĝo. Bonŝance, eĉ se ili pafas en multaj direktoj samtempe, estas multe da spazio, do mi tamen povas sufiĉe facile eviti tiujn pafojn, tiujn kuglojn. Mortu, dankon, finfine. Mi pensas ke mi trafis ĉiujn pli malpli same, ĉar nu ja ankoraŭ jam mortis du, sed mi pensis ke mi trafis multe tro por havi tiom malmultaj tiom malmultajn mortajn virinojn tie. Bone, finfine. Okej, tre bone, ĉu tio estis la lasta? Nu, por nun ja. Do, estas alia truo tie.
Jen, estas iu vojo kaj kompreneble tiuj malsupreniras. Kaj fakte ĉi tiu loko mortigis min lastfoje. Do estas loko ĉi tie, sed kiam mi prenas aferojn, kompreneble. Fakte mi povas mem fari tion ŝajne. Sed ĉi tiu estas pordo malantaŭ kiu estas malamikoj kaj mi provis fuĝi, sed mortis pro la con la blocco e tie. Fec. Ok. Mi provas. Facta, ciù ili mortos pro citio? Yes, ja. Interesse. Venu. Saluto, venu. Che mi havas... No, mi havas multega da aferoi, et dure citiui, kiui kiuj donas la tutan vivon. Ok, tiu ankaŭ tiu mortis ŝajne. Mi povas kontroli. Ok, do estas teleportilo tie. Ĉu mi jam volas provi preni tiun vojon, aŭ ĉu mi volas unue iri en la al la mezo? Mi pensas ke mi volas iri al la mezo, ĉar se mi esploros pli da la levelo antaŭe, mi havas malpli da ŝanco ke post teleporti min. Fek. Mi estos tuj ĉirkaŭata de malamikoj. Do. Ek. Ĉu estas pli da malamikoj ĉi tie? Ankoraŭ ne. Oh, fakte jen nova tipo de malamiko. Do ĉi tiun mi ankoraŭ ne vidis lastfoje. Estas almeno du de ĉi tiuj grandegaj bovicoj, minotaŭroj eble, kaj tiuj faras tiuj havas ege danĝerajn atakojn. Ĉu ili venas fakte? Mi devas ege zorgi pri mi pensas ke ili povas preni eĉ pli da damaĝo ol ili havas eĉ pli da vivo ol la kranioj, la ovaĉoj. Kaj mi ege timas tiujn. Ĉane estas nur tiu vojo al la mezo ĉi tie, do mi devas veni de ĉi tie kaj mi timas ke jen. Fek. Mi timas ke ili jam estas proksimaj al tiu ŝtuparo ĉi tie. Ĉu ili eliros? Mi povas kompreneble batali ĉi tiel tre malrapide. Povas esti malinteresa spektaklo por vi, sed mi pensas tamen ke estas la plej bona maniero. Ah jes, ĝi jam grimpas iomete. Do kiel vi vidas tiujn etajn flamojn, kiujn ili aperigas sur la grundo, venas super kaj tra ĉio, do mi povas ne facile eviti ĉi tie malantaŭ ĉi tiu muro, ekzemple. Fek! Kaj ili faras multega da damaĝo. Mi memoras tion. Okej, nu! Do mi provos denove.